yng nghanol y bloda, yn y babell bloda, mae yna stiward newydd sbon. Yr awdures Myfanwy Alexander. Ie, dwi'n yn siŵr pam dwi wedi gwirfoddoli i wneud, oedd ffrind yn gofyn i fi wneud, a dwi yn teimlo bod mae'n ychydig o rhagryth yn y ffaith bod finne efo'r ardd sy'n just yn llanes llwyr yn stiwardio'r y waith campus yma. Wel, mae edrych ar hei, maen nhw yn gamp weithiau, dydyn nhw? Mae nhw'n, ac y dychymyg sy'n mynd i mewn, mae gwaith crefftus wrth gwrs, ond hefyd y dychymyg, a sut mae bobl yn cael syniadau, achos dyna beth sydd wedi denu fi at hwn, achos gwylio ser oedd y pwnc, ac i fi, mae hwn yn rhywbeth eitha astrus, ond sbio ar hwn, gwylio ser, mae'n gwych. Ac y manlynion i gyd, y gwaith manwl, ac hefyd dwi'n licio fo, achos dwi'n siŵr bydd hwn dal yn edrych yn smart diwedd yr wythnos, pan mae lot o pethau mwy gwyrdd wedi gwylio mwy na thebyg. Mae popeth yn sych yn fan hyn, felly Liz Edwards sydd wedi bod wrthi yn ddygyn yn fan hyn. A mae o'n erbyn y du hefyd, mae hwnna'n helpu'r blodau sefyll allan dydi? Ie, ac dyna beth sy'n taro fi o hyd, mae'r dewis y defnydd wahanol ac maen nhw'n arbenigwyr mor crefftus, de. Wedi glido hein, beth sydd wedi mynd... Glido efo brwsh, ond ni gofyn i Liz sut mae hi wedi wneud hwn. Brwsh bach, glid, a wedyn rhyw potyn bach o glitter, a bob un i mewn ar wahân. Dach chi wedi cael eich ysbrydoli ta Myfanwy, wrach chi gystadlu yn y dyfodol? Dwi'n meddwl fydd o'n amser hir cyn dwi'n cyrraedd y safon yma. Ond pwy yw'r, mi allai bosib yn gystadlu yn sioe lleol? Wel ie, dyna lle mae pawb yn dechrau. Mae'r hyn i'r un mor bwyd, yn bwysig iawn ac yn bwydo y sioe fawr, wrth gwrs, fel da ni'n gwybod. Dach chi wedi sgwennu nofel am yr Eisteddfod? Do. A oes heddwas? Ie. Os na ddeunydd nofel fan hyn? O, bendant. Dwi'n newydd wedi gorffen, wythnos diwetha, o'n i'n gorffen y brawddeg ola, Coblyn o Sioe ydy'r teitl, a gobeithio fydd o'n ar gael i prynu yn y sioe flwyddyn nesaf. Llofruddiaeth a Bryn y Cyffyla. Llofruddiaeth a Bryn y Cyffyla? Ie, mae bob dim yn digwydd fan does. So dwi ddim yn disgwyl bobl yn dweud bod hwn yn afreol bod rhywun yn cael ei lladd yna, efo'r holl giamag sy'n digwydd yna. Da chi'n gwybod mwy na fi, dwi'n deud dim, ond edrych ymlaen i ddarllen. Diolch Myfanwy. A hyfryd eich gweld chi yma'n stiwardio.